No nii, tere päevast kõigile siit võrkpallisõpradele Pärnu rannast. Kohe on hakkamas noorte kontinentaal karikasarja tapi tüdrukute finaal, kus oma vahel siis Portugali ja Prantsusmaa paar. Pärnu rannas siin ilm natuke tuline, et paber märkmetega lendas minema, aga eks ma mängu jooksul suudan need nimed ja asjad siit välja otsida, et paremat ülevaadet teile anda. Hetkel siis Portugali paar 2-0 on juhtima läinud. Ja võtan, kas leian ka äkki kohe siit nimed. Igatahes peale seda mängu on hakkamas ka noormeeste finaal, kus on ka meie oma paar Meius Tammearu. Ja peale seda siis Evsa täiskasvanud finaal, kus on ka jällegi meie paar Nõlvak Tiisar Eestit esindamas ja mängivad siis leedutoolaste vastu. Mängisid ka siis eestlased siin Šadeiko ja Wengerfeld, aga ei kahjuks ei suutnud nad finaali jõuda ja nii et ainukene finaal siis neiduda oma, kus ei ole Eesti paari. Nii, siin Portugali tüdrukud on 4-0 ette läinud. Ja kas nüüd Prantsus ei, hea blokk jällegi Portugali piiga poolt. See mäng käib, siis mängitakse 15 punktin. Et... Ai, vabandust, seal on 5-2 on juba seis. Jah, siin täpselt see ikka 21, nii nagu õiges mängus. Ja kaks punkti on juba prantslastel kirjas. Nii, siis Portugali nimed leidsin. Beatriz Rodriguez ja Matilde Rodriguez. Ei, vabadus, see oli teine paar. Beatriz ja Calado mängivad siis Vieira ja Nevoti vastu. Hetkel. Ja Prantsusteri nakauti. 6-3, Portugali neid juhtimas. Ja meie eestlased just kaotasidki siin, vaatan Portugali trükkutele, kes tunduvad olevat tõesti väga tugevad ja hetkel kindlasti favoritid siin. Nii, üks nendest prantslastest servimas. Õnneks on siin, ja äsaks see palju läheb, õnneks on siin Pärnu rannas tuul natuke vaiksemaks jäänud, ei ole nagu väga hullu, et kindlasti võrkpallurid on sõks väikse tulega harjunud, mingit tormi ei ole ja väga palav ka just ei ole, sõike cirka mingi 20 graadi ringi on, et tingimused väga hullud ei ole. Ja nagu ikka naistel tavaks, siis pallivahetused on pikad, nii rannas kui iga saali võrkpallis. Siis... Ja ei jää see pall maha. No küll peavad aga nüüd andis tunda see pikk pallivahetus alt sööduga. Tahtis sinna vastu tuult lõkata, aga läks natuke tugevasti ja punkt Portugalile. Aga mänguseis on 7-5, natuke tasakaalustanud siin. Servasti käes. Ja ülevalt väga naised ei tõsta. Vaatasin siin meeste mängus Nõlvak ja Tiisar mõlemad tõssid siin ülevalt, aga eks neil natuke tehniliselt osavavad võibolla. Ja tegu on siis ka noorte olümpiamängudele kvalifikatsiooni nii-öelda turniiriga, et eestlased siis Meius Tammearu juba on sinna.
on nad sinna pääsenud, kuna nad on finaalis ja nüüd tuleb loota, et nad selle finaali ka ära võtavad. Esimesed viis siis sellel turniirilt said sinna Norte olümpiamängudele. Järgmise aasta oktoobris on Argentiinas Buenos Aireses. See toimub. Nii, aga 8-7, prantsused vaikselt tulevad järgi. Väga ilus kombinatsioon nüüd prantsuse poolt. Ja 8-8. No nagu finaalil ikka kombeks, siis on väga, väga pingeline see mäng siin. Ja natuke nüüd auti servi prantslane. Ja ikka see tuul natuke mängib, et kui kõrget tõstet panna, siis tuul peab palli ära. On see kerge see rannavõrkpall. Ja nüüd ka blokk Portugali mängija poolt. Ja 11-8. Kolm punkti järjest on Portugali tiim. Nüüd on hästi käes ja tõste natuke peale, aga ei suuda seda palli kolme puutega üle mängida. Nagu siis on teada, siis rannavõrkpallis on ka blokk puude, nii et saali võrkpallis blokki puutiks ei loeta. Et rannast tuleb siis see palli üle mängida. Ei ole võimalik peale blokki kolme puudet teha. Tehniline timeout. Norte Continental Cupil neidude finaalkohtumine Portugal ja Prantsusmaa. Esimene game 11-10 Portugali paari juhtimisel. Ning peale seda kohtumist siis jääb veel siin Pärnu rannas Continental Cupil ja Elsa turniiril kaks kohtumist. Mõlemad finaalid kõigepealt siis Continental Cupi noormeeste finaal. Kus Eesti paari meiu Stammero vastaseks on prantslased. Mõlemad kaks paari on taganud edasi pääsu järgmisse ringi, nagu ka siin neidude turniiril nii Portugal kui Prantsusmaa on Continental Cupil pääsu eest siis noorte olümpiamängudele jõudnud järgmisse ringi. Ja lõpetame täna siin võrkpallipäeva EMSA meeste turniiri finaaliga Eesti ja Leedu paari vahel siis Nõlvak Viisaar ja Kasdalis Rumsevitsus. Nii, kohe on see tehniline aeg kiirelt peetud ja 11-10 Portugali paari juhtimisel mäng võib jätkuda. Ja tegu on siis selle aastaga suuremate turniiridega peaks olema rannas kõik, et hakkab vaikselt see ranna avalle suvi läbi saama. Ja juba järgmine nädal kõikil võrkpallisõpradel siis võimalus vaadata Eesti koondise mänge Poolas, kuhu ka ise tuhanded eestlased kohal lähevad. Ei ole siia nii kaugel siit 1000 kilti siit Cirka Pärnu rannast. Ja seal siis kohtuvad Eesti, Soome, Serbia ja Poolaga, et kindlasti Poola on seal kogu selle turniiri üks kindlaid soosikuid. Aga kindlasti on eestlastel ka seal võimalus ja käisin ise vaatama Hispaania ja Eesti treeningmängu siin nädalavahetusel. Ja näha on, et poiste vorm hakkab järjest paremaks minema ja loodame, et on ajastatud täpselt selleks EM-iks. Aga see selleks. Kõigepealt lõpetame selle ranna võrkpallihooaja ja siis vaatame juba edasi saali võrkpalli. Nii, 13-11 prantsused servimas. Ja serv tuli prantsuse tõrkult. Aga ei suutnud seda ründelööki üle põrgu mängida. 14-11.
nüüd õnnestus ründelõõk sai üle võrgu natuke raskustes Portugali mängija seal ja ise tuul ikka natukene siin maas, kus ma istun, ei ole väga hullu, aga seal ikka väljakul tundub see mõjutavat neid, aga väga osavalt praegu keeras prantslane selle palli sinna Portugali väljaku poolele ja 12-14 ja nüüd sama tüdruk läheb servi auti, otsivad seda diagonaalservi sinna tuult sisse saada, et palli alle kukuks järsku, aga hetkel ei õnnestanud. Portugali tüdrukud siin vaatasin suvenduse all lõid ka hüppelt servi, aga mängus ei millega pärast julge ja nüüd ikka poole vahetus. Ja küsib ka prantslane kohe time out, et 16-12 hakkab see game'i lõpp juba lähenema vaikselt. Treenerid jagavad väikselt õpetussõnu. Tundub hea, et selle ühe prantslase peale, kelle mängitakse, ei ole rünnakul, ei saa praegu hästi palil pihta, et järjest kaks. Kaks rinde lööki, üks kõks on võrkesed võrku maandunud. Ei tea, kas ei julge või tahab sinna ette minega pärast neid kõksu teha. Võibolla proovida just pikemalt mängida, et vähemalt läheb palli üle ja on natuke rohkem lootust. Aga no juhu, tüdrukud teavad, mis teevad. Ka treenerid võiks oma vahel siin plaksu. Plaksu löövad, kui pooli vahetatakse. Ja noortel siis võivad treenerid istuda mänguajal väljaku kõrval. Kohe nendel on spetsiaalsed toolid sinna mängijate toolide kõrval. Minu arust täiskasvanutel ei tohi seda teha, et treener istub seal. Istub seal väljaku ääres, et pigem nad istuvad kuskil tribüüni peal ja vaatavad, et... Nii, 16-13 prantsased said ka vahepeal väiksest mõnast üle, aga nüüd hästi kõksab see Portugali number 1 mängija. Neli punkti lahutab esimesest keemist. Nüüd natuke läks riskima serviga, aga ülemisse trossi maandus. Ja serv nüüd täpselt sai ilusti pihta ja pall kukkus alla seal enne tagumist joond. Ja vahe on ainult 2 punkti, 15-17. Prantsuse poolt vaadates jällegi hea serv. Ja raskustes on see Portugali, aga nüüd blokki ei läinud. Prantsuse mängijad ja punkt Portugalile. Hea serv ja ikka suudab üle panna, aga auti see altsööt maadundus, 19-15. Jällegi raskustes vastuvõtuga ja õnnega pooleks läks kõvasti lööma, aga sai näppudega pihta. Poolte vahetus jällegi. No poolel vist siin väga suurt rolli praegu ei ole, et tuul on just üsna külje pealt. See väga suurt rolli tuleks mängida. Nii vaatan prantsusest serv. Hästi käes. Kõrge tõste tühi, aga ei suutnud ilusti lüüa. Ikka nii kõrge tõste ja siis see pall endab ära, et ei saa ilusti sinna peal minna. Pool viltu ta küpatakse sinna, aga nüüd prantsustelt ilus rünnake. Vahe jällegi 2 punkti. No nüüd... Ikka tundub, et see pool, kus praegu Portugali tüdrukud on, seal on natuke ebameeldivam vastuvõtta seda servit. Ja tuleb ka time out. Vahe 18-19, kuidagi suurte tõusude mõnadega on see mõlemalt poolt see game siin siia maani kulgenud. Sellised
kolme-nelja punktid seered ei ole mingi, ei ole nagu siuke üldjuhul väga tavapärane võrkpallis, aga eks noored ongi natuke ebastabiilsemad veel. Ja eks see pool mängib ka siit kõva rolli. Kõtne, et Prantsusmaal ja Portugalis on natukene need ilmaolud ka vähe teised, et Pärnu rand on teada tuntud oma tuule poolest. Aga kui ei ole ranna võrkpallur, siis pead oskama iga ilmaga igal pool mängida, et see ei ole mingi vabandus ja tingimused on siiski kõigile võrdsed. Nii, kiire nõu peetud. Prantsuse tüdruk servimas 19-18. Nii, kohtunikud mille annud 18-19 ja väga õige time out siin praegu Portugali treeneri poolt. Huvitav tüdrukud, kõik mõikavad päikese prillidega, kuigi päikest pole siin, pole Pärnust täna mina küll vähemalt näinud. Ju nad on nii harjunud sellega siis. Nüüd on võimalus esimene game pall ja kukub. Kukub siis esimene game siis Portugalile 21-19, 18 siiski ja teeme väikse pausi ja oleme ka teises game'is tagasi. Nii, teine game on hakkamas, prantsased alustavad serviga. Peale seda mängu siis on kavas meeste või siis noormeeste finaalmäng, kus on siiamaani või kaotuseta veel Rasmus Meius ja Märt Tammearu. Kohtumas kohe ütlen kellega. Kohtud samalt prantsastega torneeri Nikoliga. Aga sinna nii on natukene veel aega, et kõigevalt vaatame ära neidude teise game'i ja kes teab, võibolla ka peale seda kolmanda game'i. Igatahes hetkel prantsased 1-2 kaotusseisus, aga vaatame, äkki suudab oma mängu tööle saada ja auti nüüd ründab see Portugali lühem tüdruk, kelle peale väga ei ole siimani servitud, pigem on pandud sellele pikemale ju siis väiksem on osavam. Nüüd jällegi ikkagi pikema mängija peale see serv läheb ja ei tasu ikka tühjaks ette seda võrku. Väga võimas ründelöök tuli ja on mingit varianti. 3-2 portugaalased peal. Näitab, et siis sellele, noh jah, sul väiksem Portugali mängija näitas, et servida teisele tüdrukule, aga plaani ei pidanud praegu paika. Ja oli blokk hästi seal ees. 3-3.
ei saa selle serviga see number kaks seal prantslastest hakkama, et juba mitmes serviga temal. Ja serv jällegi. Ja nüüd... Noh, ei olnud kõik õnnestumu, just Portugali tirukul see. See teise palli maa löömine sul, aga... Aga punkt neile tuli, 5-3. Nüüd on serv hästi käes. Võitul kombel tahavad, see nüüd... Ei tule need kõksud välja. Mängivad kuidagi selja taha tõsted, et... Ja need tõsted on üksed mitte just kõige stabiilsemad, et pigem jäävad sinna kaugele ja lihtsam oleks mängida enda ette tõste. Ja... Aga ju siis neil on niimoodi enne kokku lepitud ja tahavad oma mänguplanist paik kinni pidada. Hetkel see ei ole õnnestunud. Noh, 3-6 ei ole loomulikult mingi seis. Siin on näitanud, et need 3-4 punktised seeriad on üsna tavapärased ja esimeses keemis ka Portugali paar juhtis päris pikalt. Aga keemi lõppul jällegi tasavägine. Nii et vaatame, väike time out ja kas muudavad midagi need prantslased. Muidu on oht, et see turniir saab nende jaoks. Noh, turniir saab nii võna läbi, aga saab selle keemiga juba läbi. Nii, time out läbi. Tirukud lähevad tagasi väljakule. Poolte vahetuseni paar punkti aega. Servib sinna kindlasti nüüd zooni üks, et tänu sellel tuulele just sinna on mõistliku servida. No, nüüd sai mitte just väga hästi pihta, aga vähemalt sai selle ründelegi üle võrgu ja tuli ka kohe punkt. 4-6. Ja nüüd serviti sellele lühemale tirukule ja ei läinud ka sinna blokki, aga tõste vist natukene kaugule. Ja trossida selle palju lõi. Ja uuesti lühemale. Aga ei, hästi kaksab see, isegi kui see tõsta jääb eemale. Ühe jala pealt tüppas ja aga palju maandus sinna, kus tahtis. 7-5. Ja jälle siin selja taha. Ja nüüd on hea tõsta ja hea kaitse praegu Portugali mängijate poolt. Ja ainult selja taha tõstavad. Ja ei olnud õnne praegu siin Portugali paaril. Aga hästi, see number 1 seal kaitses rabeleb ja ei lase ühelgi palli sama maha kukkuda. Aga 6-7. Vahe minimaalne. Serv on käes. Ja hästi ka kauti, jaa. Need võtsid prantsased siin teise mängija ette ja tundub, et praegu on vilja kannud. 7-7. Jäägab siin treener vahe lõpetussõnu. Vaatame, kas... Ja raskustes vastuvõtuga, et see pool on ikkagi siin vastuvõtmiseks kehvem pool. Autti nüüd sai õigel ajal eest ära. Aga väga hea seeria prantslaste poolt ja see ei sellegi viigiline 8-8. Hästi käes jälle selja taha. No, nüüd läks kõik plaanipäraselt. Ja prantslased said oma tahtmise. Aga huvitav, et kõik tõstud, mis vähegi võimalus, siis mängitakse selja taha.
ja tundub, et on taktikat muutnud prantsused ja lõplikult, et panevad selle väiksemale tüdrukule ja ei suuda ta niimoodi rünnata nagu vaja, et juba teine blokk selles mängus. No nii, nüüd vist läks valesti lihtsalt serv. Ja läbi kätte praegu õnnega pooleks punkt Portugalile. Nii, ja jällegi näitas kaitsemängija, et teisel tüdrukul servid, aga paariline ei kuule, paneb jätkuvalt ikka sellele vastupidiselt, kuidas näidatakse, aga sai teile punkti. 10-10. Ja nüüd see Portugali lühem tüdruk loobus, ei näita enam midagi. Ja nüüd on võrk tühi, aga jaa, super kaitse. Nüüd laiutavad seal käsi. Portugali mängijad midagi valesti ei tehtud. Kõik oli määrust, parane hüppas blokki, aga ei seganud mängijad. Ja 11-10. No nüüd on siuke punkti mäng, siin juba rohkem. Ja proovitakse erinevad asju, et erinevatele inimestele servida, et esimene game pandi siin kõik ühele inimesele. Aga jah, prantsused on selle vastu teine, et midagi tuleb muuta ja hetkel nad seda on ka teinud ja püsivad mängus. On huvi pärast, mis siin see ilmateade meil näitab. Kas saab siin mingit ilma vihmata täna hakkama, et pilved on küll ümberringi siin Pärnu lahe peal olemas, aga hetkel veel saab kuivades tingimustes mängida. Nii, tehnil aeg on läbi, 11-10, väga pingeline neidude finaal on jätkumas. Nüüd õnnega pooleks, serv üle läks. Ja hästi, siin ei ole mõtet siin hakata riskima, et kohe kaval, et esimene pall sinna pikalt taha joone peale üle, alt sööduga üle ja punkt prantslastele. Nüüd üllatas ja serviga prantslased tundub, et on oma mängu tööle saanud siin 12-10. No et arsti tuleb siin paar punkti veel, olen päris kindi jälle raskustas. Aga hästi ei, aga natukene jõudis küll alla, aga ei saanud seda välja. Aga nüüd tundub, et jah, võetaksegi time out. Vahe on juba 14-10, 4 punkti juba hetkel vahe. Noorte Continental Cupil siis käimas hetkel neidude finaal. See on natuke väsimuse märk näitavad siin Portugali tüdrukud. Aga väga hästi praegu varieerib servidega see prantsuse tüdruk. Paneb erinevad serve erinevatele paarilistele ja siiamaani väga edukalt. Vivien Turner ja Paul Nicol. Mõlemad paarid on siis taganud juba edasi pääsu järgmisse ringi. Ning peale noormeeste finaali siis toimub Continental Cupi autasustamine. Ja lõpetame siis tänase võistluspäeva siin EVSA turniiri meeste finaaliga. Nõlvak Tiisaar ja Leedu Kaar. Nii, mäng on jätkumas. Prantslanna servimas. Vaatame nüüd, kas on siin järjest servinud. Korda mööda inimest parist vaatame, kuidas nüüd tuleb siuke lühem serv. Väga hea serv ja jällegi raskustus on need Portugali tüdrukud selle. Super serv sinna, väike kõks ja kukkus võrgu olla niimoodi maha, et ei olnud väga varianti ja nüüd jällegi nüüd on tükke pikem servi ja ei saa Portugal tüdrukud servi kätte.
16-10 juba hetkel prantslased juhtimas, et siukest vahet ei ole veel siin kummal võistkonnal olnud esimeses keemis, aga ka teises. No, nüüd on käes hästi kaitses jällegi. Oi, nüüd jooksis. Jooksis palli jalt läbi ja ei, jala teid liiva kinni, nagu oli näha, et ei jõudnud enam hüpata seal ja palli läks päris pikalt auti, aga super serviseerija. Nüüd on serv käes. Ikka kõks üle Portugali. Ja jällegi tõsta peale ja võimas on see prantsuse blokk seal peal. Võrgu kohal. 17-11, poolte vahetus. No, kuidagi limist lahti on hetkel see Portugali turukute mäng. Just servi ei saada kätte ja kui servi kätte ei saa, siis on raske sükste tuulega siin midagi. Head tõstet saab välja võluda. Nüüd hästi kaksab nukkidega sinna diagonaalise ja saavad ka ühe punkti juurde Portugali tirukud 12-17. No ei ole veel midagi kadunud, aga keimi lõpp on, läheneb siin hirmsa kiirusega ja tundub vägisi siuke mulje, et saame siin vetata ka veel kolmandat keimi. Ja nüüd tahab minna kavast lööma see prantslane. Liigel natuke pallist mööda, aga punkt on punkt ja siin kolm punkti on veel jäänud selle keimi lõpuni. Nüüd on hästi käes. Tühi ja hästi kõksas. Ja ülevalt. Ei õnnestunud praegu prantsuse palli mängu jätta. 13-18. Siiski 12-18 ja nüüd S-aks. Nüüd on siis 13-18. Ikkagi jah, 14-18, sest vaatan see tabloo, mida mina siit alt näen. Türuk oli vahepeal mängu nautima jäänud ja unustas punkti panna. Aga 19-14, prantsused on sammumas keimi võidu poole. No jälle käsaks. Ja serv täpselt sinna kahe vahele. Ei olnud väga suuri lootus just sellel Portugali tüdrukul seda servi kätte saada. 20-14. Õnnega pooleks nüüd läbi trossi see pall. Üle läks ja ongi 21-14 võitnud prantsused teise keimi. Teeme kiire pausi ja kohtume kolmandas otsustavas keimis. Neidude finaalis selgub siis võitja. Kolmandas otsustavas keimis ja peale seda mängu siis peale kolmandat otsustavad keimi. Noormeeste finaal. Meiju Stammäelu ning prantslased Tornier Nicol. Nii, neidude kolmas keim on hakkamas või õigem juba alanud. Prantsused said väga hea hoo siin teises keimis kätte ja tundub, et
jätkavad selle hooga, et natuke õnne küll pooleks. Aga punkt ikkagi prantsastele, see game on siis 15 punktini. Ja üks prantsuse truk on peksepild ära võtnud, asi läheb tõsiseks mänguks siin see otsustavus gameis. Ja täiesti viimist lahti on Portugali trukute vastu, et või siis on tõesti nii palju seda serviga lihtsalt juurde pandud. Ja jällegi super serv Portugali, vabandust prantsuse truku poolt, kes siin eelmises gameis tekitas suurt pahandust oma servidega ja tundub, et nii on jätkamas 3-0. Jällegi super serv ja ei suuda, aga nüüd natuke praaki ka prantsuste mängijast ja said ka portugaalased otsustavas gameis punkti tabloole. Noh, ei tohi nüüd lasta pead nõrgusele. Nad saavad selle servi ju kätte, aga lihtsalt natuke on ebaõnne praegu olnud. Tuleb edasi üritada. Ja portugaalased on näidanud kindlasti seda paremat rünnakut, aga just servi vastuvat on neil, mis on praegu edu prantsastele kätte mänginud. Näha on, et need ründelöögid ei ole nii kindlad just prantsastele, aga selle eest on neil servi käes. Ja sealt need punktid on tulnud. Oli ka poole vahetus. Nüüd lõpuks sai ka kõksu üle. See truk 4-2. Ja serv. Tõesti on viimased poolteist game siin, teine game ja kolmanda game alguses super servid prantsusel välja tulnud. Jah, no ei saa kätte. Eks see on ikka väga kehv tunne, kui lihtsalt ühelt maalt midagi ei õnnestu. Ja esimene game tuli Portugali trukutel kõik välja ja võitsid selle game. Aga hetkel ei ole enam sealt midagi välja tulemas ja kasutavad timeouti 2-6. Noh, lühikeses game'is on juba 4 punktiline edu, ikka selline väga arvestatav ja no vaatame, kas Portugali võtavad ennast veel kokku ja treenere näitab, kuidas käsi panna siin õigesti vali alla, et see servi vastuvat just korda saada. Nii, aga peale seda mängu on siis kavas noormeeste finaal, kus on just hoida pöidlaid ka Eesti paarile, kes on siis finaalis samamoodi, oli vist prantsuse paar. Ja võimalus siis see turniiri võitsin, etappi võit kodus koju jätta. Aga vaatame kõigepealt selle nõidude finaali lõpuni ja siis saab juba edasi vaata. Nii, nüüd on serv käes. Ja kaitse. Jällegi hästi rabelevad seal. Portugali trukud jälle panevad siit alt juba ülesööt, aga natuke lihtsad pallid mängitakse kuidagi. No eks on juba mitmes päev ka jalgades ja ei mängita nii täpselt enam, kui seda oleks kindlasti võimalik teha, aga hetkel ikkagi prantsused selle punkti said 7-2. Ja serv ja on raskustes jällegi. Nüüd tuli hea tõsta ja võrgu kohalt Portugali truk selle palli maha lükkab seal nukkidega. 3-7. Nii. Portugaalne servimus hästi on käes ja vastuutu kohe teise puutega nukkide küll lükkab, oli jälle sinna selja taha jooksmas prantslane, et heile ta tõstet ootas, aga paarine otsad ise ära lahendada asja. 8-3. Noh, ülevalt vastuutu on käes,
väiksed kommunikatsiooni vead siin. Ei tundu see tõsta nii nagu tulem pidi. Saab küll Portugali blokeerija sa käed vahele, aga sellest on vähe kasu. Punkt jällegi prantsastele. Nüüd auti see pall kukkus. 4-9. Ja nüüd tahtis sellist vindiga servi lüüa, aga mis tuulega isenest on väga hea, kui asi on oskustes olemas, aga ei õnnestunud see. Ei ole ta see mäng seda servi varem proovinud ka, et kindlasti. Ja nüüd kummale see punkt läks, et keegi oli seal võrgus. Ja ikkagi prantsased said punkti, tundu, et blokeerija oli võrgus. Neli üksteist. Noh, arvasin enne mängu, et siin Portugali paar on favoriit, aga näed, nii ei ole. Hea serv jällegi kukkus sisse see tuu. Aga Eesti tabas palli ja ilusti täpselt sinna joone peale see pall maandus. Ja on juba ise ka väga õnnelikud. Prantsuse tüdrukud. Jällegi hea serv ja ei saa kätte. Võitav statistikast vaadata pärast mitu ässe siin. Prantsuse paar üldse lühend on selle. Natuke pallitüdrukud siin ka väsinud. Võtsid istub natukene, aga täpselt natuke siukse koha peal, et segab prantsuse servijat. Ja nüüd on serv käes veel pikka aja. Aga kaitses super. Mäng prantsuse poolt ja nüüd hakkab ka lõpuks pihta saama korralikult õigesti nendele pallidele. See prantsuse number 2 mängija ja match pall esimene kasutada prantsuse paaril. Ja võib küll öelda, et see mäng on tehtud siin ja lihtsalt serviti ära. Jõuga võeti see siin ära, mis võtta oli ja nüüd, kas kohe esimene pants, ei, tõste läks veidi peale ja Portugali mängis, et võrgu kohalt selle palli maha lõi. 5-14. Noh, 9 matchpalli on siin veel kasutada prantsastel. Kas nüüd ja võimas ründelöök nüüd prantsastelt ja naiste finaali võit läks Prantsuse paarile. Sa listasid siis 2-1 Portugali paari, aga kogusid ennast peale esimest natuke kahvatumat keimi ja võib öelda, et võit läks tugevam paarile, aga teeme väikse pausi ja las noormeed teevad sooja ja juba siis saame kaasa elada ka Eesti paarile.